Awe nos ta bin Prinses Amalia Basisschool pa mira un presentacion di Leerorkest. Leerorkest ta un proyecto cu a cuminsa algun aña pasa y ta purba di trece den scolnan, den nos muchanan di scolnan, e conocemento di musica mas aleu. Conocemento den canto, pero tambe cierto instrumentnan cu normalmente bo no ta wak nos muchanan cune, manera un viool. Awor aki nan cu Leerorkest e muchanan ta train, ta siña esaki y awe por a duna un presentacion na tur nan mayornan. Mi ta felicita Leerorkest cu e exito di e proyecto aki. E nan ta presentando na e diferente scolnan. Ami scoge pa bin Prinses Amalia awe, ma comprende ainda falta Paulusschool. Tabata tin tambe na Laura Wernet Paskel cu colega Minister Andy Croes a bishita. Pa nos mes por mira kon bunita e presentashon ta i tur mayornan tambe por a mira e mayornan ta hopi entusiasmá, hopi kontento ku tur esaki pa mira kon nan yunan ta desaroyá riba un área di músika manera mi bisa ku usualmente nos no ta eksponé nos muchanan na dje. Un pabien un biaha mas na Leerorkest i kinan tambe na Juffrouw Rulin i henter e ekipo di Prinses Amalia pasobra e ta tuma hopi tempu, e tuma hopi pasenshi. I e muchanan i mi por a mira tambe un diferencia, un un progreso hopi grandi di aña pasa pa e aña aki. Aña pasa caba mi a goza enormemente hopi, awor aki nan nos a wak na nivel di profesionalismo tambe. Ke men un pabien, un bunita proyecto, nos sa ke proyecto tin retonan pa continua i nos ta trahando pa purba di yega na un solucion tambe pa e proyecto aki por continua.